Sust du 10 Prozent no de Kjoakj jäwen? Wan daut kjemt bie de Kjoakj jäwen, doa sent doll veschiedne Jedanken, waut eena saul doonen. Wie räden hia mol von de 10 Prozent jäwen, ooda von daut ieeschte Poat von onse Arnt, ooda daut ieeschte Poat von ons Jelt jäwen. Un daut sent Prinzipien, waut wie finjen em Oole Testament. Soo aus en Spricha Kapitel 3, Varsch 9. Daut sajcht: "Ea dän Harn met waut du hast, un opfa am daut ieeschte Poat von aul dien Ennom, dan woaren diene Spikjasch voll woaren un diene Krucken woaren äwarannen." Un soo, ekj jleew, du west daut han, daut diene Spikjasch sellen voll woaren. Ekj well daut han, daut miene Spikjasch sellen voll woaren. Un hia sajcht daut, wan du daut ieeschte Poat jäwen deist, un wan du friewellich jäwen deist, dan woaren diene Spikjasch voll woaren. Soo, daut es een Prinzip von jäwen. Nu, de Froag es, okay, daut es em Oole Testament jeschräwen. Saul ekj daut dan noch aunwenjen en mien Läwen vondoag? Un ekj un du wudden beid sajen, doa sent doll Prinzipien em Oole Testament, waut wie vondoag dän Dach aunwenjen doonen, waut wie wudden sajen, sent Woarheiten. Wan daut kjemt bie, doo nich eenswäm mordren, ooda doo nich stälen, ooda doo nich Ehe bräakjen. Doa sent hundade Prinzipien, waut wie aunwenjen haben vondoag dän Dach von daut Oole Testament. Waut wie wudden sajen, sent goode Prinzipien. Un daut Jelt jäwen, daut es eent von de Prinzipien, waut wie sellen uk aunwenjen en ons Läwen. Wan wie weeten, daut es dolla jesäajent to jäwen aus to nämen. Nu, de Froag es, fält Gott daut aun mien Jelt? Nä, Gott fält daut nich aun ons Jelt. Gott moakt aules met bloos een Wuat spräakjen. Däm fält daut nich aun dien Jelt. Oba waut Gott well, es dien Hoat. Gott es soo bekjemmat aun dien Hoat kjrieen, hee well han, daut du saust jäwen, wiels hee weet, wua dien Jelt es, doa es dien Hoat uk. Soo, wan du no de Kjoakj jäwen deist, dan weet Gott, daut dien Hoat es investiert en Gott sien Rikj buen derch de Kjoakj. Un soo, daut es daut wichtje Dinkj. Gott well dien Hoat, nich dien Jelt. Oba wua dien Jelt es, doa es dien Hoat uk. Soo, daut es wuarom daut soo wichtich es, daut wie von ons ieeschte Poat jäwen doonen, daut wie 10 Prozent jäwen doonen. Ooda jäw waut emma du maklich met best. Veleicht es et 15 ooda 20 Prozent. Veleicht es et 5 Prozent nu aum Aunfank un daut Sachen es oppbuen. Daut es een gooda Idee toom jäwen un von daut ieeschte Poat jäwen. Daut ieeschte Poat es wichtich, wan wie denkjen aul aun ons ieeschtet Hus, ons ieeschte Koa, ons ieeschte Bät Launt. Daut ieeschte haft een Deel Wajch. Gott well daut ieeschte han von ons Läwen, wiels hee well ons Hoat han. Wua ons ieeschtet es, wua ons Jelt es, doa es ons Hoat uk. Un Gott well han, daut wie sellen investiert sennen un en am sien Rikj buen. Soo, daut es waut wie jäwen doonen. Mie interessieet daut soo to hieren, waut dien Jedanken es von disen Thema. Soo, schriew ons hia unja disen Video ooda schekj ons een Mensaje. Veleicht kjenn wie fa die bäden vondoag zemorjes. Schekj ons een Mensaje, wan daut es. Un wan du aun YouTube kjikjen deist, dan well ekj subscribe oppdrekjen, like oppdrekjen, uk aun Facebook, schekj daut rom no diene Frind un Famielje, fa an daut to seenen. Un mien Jebäd es, daut jie muchten rikjlich jesäajent woaren vondoag zemorjes.